wia ei sawas ong atail wasahn kaweid. Pwe atail wasahn kaweid e kepwildohng kitail ni ngilen peidek. A I pahn uhd kawehwe ni mwomwen pasapeng. Ahn Samatail Kauno Koht ah pilahn mieier mwohn emenemen kitail ah ipwidi. A koasoandi me mie ni mwurin ah kapikada sampah oh pil audepe kan koaros, aramas pahn mehla oh pwuralahng pwehl. Ihte, sohte palahsang. A mwurin atail Soundoar Sises Krais ah ketido, lohpwuhla, iasada pwehn pwaindasang kitail nan dipatail kan, miehla atail option keriau. Ma kitail pahn pilada kitail pahn pwosoni, kitail pahn ipwidi pak riau, mehla pak ehu. Kitail pahn ipwidi pak riau, mehla pak ehu. Pwehki kitail pahn mehla ni paliwar, ahpw momour ni palingehn. Eri me momour palingehn irail kan, paliwarte me mehla. A re sohte pahn ale kadeik, pwe re pahn iang sohsohki wehin Koht. A me ipwidi pak ehu, pak ehute pahn mehla pak riau. Pwe pahn mehla paliwar, pil mehla palingehn. Ih aramas pwukat me pahn ale kadeik, pahn ale pweinen arail doadoahk sang. A mwein iei me kitail koaros patohki, kitail en iang sohsohki wehin Koht.